Gisteren hebben wij een mooi moment gehad in onze republiek. En dat moment was toen de grootopperhoofden van het binnenland, gezamenlijk met de voorzitter van de Paraplantages, een persconferentie hebben belegd, waarbij ze hebben aangegeven dat den man o go now nanga wan kofu, nanga wan sten den man o waka now, want den man wani seti sani gi den bakapikin fu den slaven. En ook tu den e teki mee ook tu den ingi braga nanga ingi sa fu unu. Want a de prenspari dati yu mu abi wan kofu, yu mu vorm wan kofu so bun en yu mu abi wan sten te yu e go abra a belang fu a grupu disi. De achterliggende gedachte is gekomen nadat een koning Willem-Alexander van het Koninkrijk der Nederlanden zijn excuses heeft aangeboden en ook vergiffenis heeft gevraagd voor het feit, of voor de zaken die zijn gebeurd tijdens de slavernijperiode. En we hebben ook het moment gehad waar premier Rutte dat ook had gedaan. En di mamanten un abi Masra Hesdy Ommen na ini un mindri, na fesiman fu den Paraplantages. En a man o broko en gi unu ete wan leisi finifini saide a ben de, of saide a de fanowdu, want a de fanowdu dati den grupu disi bondru kon na wan en waka wan pasi en abi wan sten. Masra Ommen, wan historisch moment, a benadruk ala den momenti baka di den takman ben kon na wortu. En mi broko en eventjes gi a kijkers, publiek, dati a de fanowdu taki den bakapikin fu den slafu mus kon na wan fu kan feti a prenspari feti disi. Ma yu sabi a materi moro bun, dus yu kan taigi den arkiman nanga den lukuman san na a prenspari sani fu waka leki wan en abi wan sten. Saide un teki a initiatief disi? Masra Yuat, nanga den kijkers, mi e bari wan switi mamanten. A initiatief disi, a no taki dati na esde un bigin. Un de wan pisi bezig kba fu bondru. Bikasi omeni ondro yari na fesi den man prati unu. Den man prati unu, waardoor a verdeel en heers ben bigi, bigi na un mindri. En esde un taki na a konmakandra, un taki en tu, dati a wapen un feni eigenlijk tegen a verdeel en heers. En a wapen na bondru. Bondru konmakandra fu un kan bereik san un mus bereik. Den man tyari unu omeni ondro yari komopo fu un comfort zone na Afrikan. Dati meki un e taki over Afrikan Srananman. Un kon miti nanga den ingi brada dya, den ben de, un kari den, un e hori den na wantu. Maar mi wani taki wan pisi tori fosi mi go moro fara, dati a persoon Hesdy Ommen de ini a groep, ma a e sidon namens a federatie fu Parapernasi. Toch, fu ala duidelijkheid. Omdat te un e taki over den groot opperhoofden, a de so kba dati te yu taki groot opperhoofden, dan na automatisch yu e bedoel a stam fu pe den de. Maar fa unu na Parapernasi, unu na wan tra bestuursvorm, bij pikinso, dan yu e taki yu e vertegenwoordig den. A pisi tori disi san psa esde fu kon na makandra, a no taki dati speciaal di a kownu bied en verontschuldiging aan. Maar natuurlijk un teki a pisi dati fu mee fu tyari a pisi tori kon, a bondru kon na wan. En te wan sma aksi yu pardon, a aksi yu vergiffenis, yu mus piki en. Yu mus piki en dati yu sa wani gi en pardon. En fu kan piki en, yu musu arki ala den bakapikin. Unu leki den leiders e go na fesi. Unu e tyari a boto waka Maar natuurlijk wi e arki a totale gemeenschap fu unu. En tapu a pisi tori dati wi e bondru fu kan gi wan passend antwoord tapu a aksi piki fu a premier nanga a kownu fu Ptata Kondre. Dus wan passend antwoord. Oké, a bondru de prenspari, belangrijk. Maar na difrenti grupu de verenigd na ini a feti makandra denki. Toch, want na wan denki, a no wan orga ete, na wan denki. Toch? A vraag san mi wani stel, fa wi o hori rekening nanga den difrenti belangen? Of wi e taki no, un no abi difrenti belangen moro. Un abi wan belang. Want yu sabi, yu abi a groot opperhoofd der Mati Warriors, yu abi fu den Saramakaners, yu abi fu den Okaners, yu abi fu den Kwintis, yu abi fu den Ingi Brada, Para Plantage de ook tu na omen difrenti plantage kon na wan. En ala den individuele groepen abi individuele belangen. Of wi e taki no, wi e luku wan belang, en dati na belang fu den blakasma. Luku, mi tnapu dya, maar yu mag sabi dati mi pleeg overleg nanga ala den opperhoofden fosi mi kon. Un abi wan belang. Bika wi e taki makandra, wi e fiti makandra, a no feti makandra, wi e fiti makandra. Dus wi e pasa. Pasa. Wi e pasa, wi e taki nanga unsrefi fu kan abi, fu alamala kan luku go wan sei. Dus wi e ferstan unsrefi. En na a wan belang un abi e dini. En wat is dit gemeenschappelijk belang? Want efu un taki un abi wan belang, dan un abi wan gemeenschappelijk belang. San na wan gemeenschappelijk belang? A gemeenschappelijk belang dati un tyari un blakapikin, un bakapikin kon na wan. Un abi tapu a fespari sani nanga san un de bezig nownow, na a antwoord. Na dati e prei tapu a pisi tori disi. Bikasi a antwoord disi san un mus gi, a abi furu sani na ini. Te yu e taki fu a gronleti fu wi, a e pasa dape tu. Want na den man tyari un kon dya. Na den wetiman tyari un kon dya. Dan den mus sorgu, den ben mus sorgu dati un ben mus abi wan tan presi. Yu ferstan? Dus ala den sani dati de na ini. En yu de ervan overtuigd tak' te wi e waka nanga wan denki, un abi wan sten, wi o bereik a doel disi? Mi de zeker dati wi o bereik en. Omdati mi kan taki wan sani, un de wan pisten bezig kba. En un hori a sani buiten a publiciteit. Un skrifi wan brifi go na wetiman kondre kba. Un kisi antwoord na en tapu kba. En san ben de a antwoord? A antwoord, den man bevestig dati den kisi, en den man wani go ini beraad nanga unu. Moro tranga srefi, den man seni a speciaal gezant fu Nederland nanga wan vertegenwoordiger fu Binnenlandse Zaken fu Nederland kon taki nanga unu dya kba. Ya, maar fu begrijp a sani moro bun, in feite, suma wi e si now leki gesprekspartner? A wetiman regering of a regering fu Nederland nanga a kownu of a regering fu Sranan? Want in feite na a Surinaamse regering mus los den problemen fu un op. Of wi e luku tak' no, Nederlandse regering, u buit a kondre uit, u heeft gewerkt in dit land, u buit mi bigisma uit, u no pai mi bigisma len. Dus a frantwortu san u mus ben teki vanaf toen, u no du en. Dus unu tan now na baka, dan wi e kon suku a leti zodat u kan alsnog kon yu frantwortu na. Dan dati na a achterliggende gedachte. Zuiver, yu taki en bun. Ya toch? Omdati omen ondro yari yu buiti un uit, yu poti un ini katibo, yu tyari un kon dyaso. Dus di yu tyari un kon dya, te nanga 75, yu ben abi a frantwortu fu a kondre. Ma di yu draag a frantwortu fu a kondre over, un no si dati yu poti dati a pistori dati, regering te yu e teki over, sorgu dati yu los a pistori dati op. Natuurlijk, a regering fu Sranan abi en frantwortu ook tu. Ma ini a disi, te un e bigin over a slavernijverleden, dan den man dati abi wan pisi frantwortu ook tu kon miti unu san den no du. Èn san na a frantwortu dati, san den mus du ete gi den bakapikin fu den slafu? A pistori dati nownow de, dati un e taki fan, un de nownow de, dati meki un kon na doro, un e go arki alamala, èn dan un o kon nanga antwoord. Oké, dus a sani, a no e go om a moni san un mus kisi, want yu abi somen man taki, ei, a grupu fu meneer Zunder ben de wan heri pisten bezig, den man du omeni ondrosuku, den man kon nanga omeni bedragen now, dus now den man yere moni, den man, a gesnek den man ede spoku, bliksem e naki ini den man ede, want den man yere Urta, dus den man wani a Urta tu. Luku, un e gi lespeki na den orga, nanga ala den man dati, nanga tangi di den wan di wroko na fesi, di du den sani. Un e lespeki den. Maar bun furu san psa nanga den bigisma fu unu, yu no man druk en uit ini moni. Moni no de no fu a grontapu fu pai a pina san den bigisma fu wi pina na fesi. Dus un no e luku specifiek a moni. Natuurlijk, want bika a moni e kon daki batamara. Nono, un wani duurzame ontwikkeling. Un wani duurzame tori gi wi nanga wi bakapikin. Oké, dus now de un e ferstan makandra, dati un mu waka wan pasi, un mu abi wan sten, èn un mu bondru wan kofu. Maar de specifieke doelen voor wat betreft die verantwoordelijkheid die het Koninkrijk der Nederlanden moet, of de zaken die ze nog moeten doen, die zaken zijn nog niet gelist. De zaken zijn nog niet volledig gelist. Natuurlijk, omdat die, leki fa un taki, un leki leiders, dus den, un kon na wan, maar natuurlijk, unu, un e arki un achterban. En daarom meki difrenti krutu o hori, difrenti komparsi o hori, ini den dorpu, ini den pernasi, ini foto fu un kan yere ala den pistori disi san den wani fu kan tyari en kon na wan fu go miti den wetiman. Kon arki wan pisi san Masra Yabini ben taki esde bifo a aanvang fu a persconferentie. Na so a yari di psa, baka di un yere den excuse fu bakrakondre, dan wan konmakandra ben hori, wan aparti konmakandra ben hori na Para. Na dape den granman ben de, wantu den seni vertegenwoordigers. Èn na dape den granman ben teken wan intentieverklaring fu ben wroko nanga makandra. Na a momenti dati srefi den skrifi wan brifi fu seni go na bakrakondre gi a kownu fu bakrakondre nanga a fesiman fu a premier fu Nederland, Masra Rutte. Bika efu sma aksi excuse, èn di fu a kownu a no excuse wan aksi, ma aksi pardon, dan libisma fasi, dan yu mus piki en. Ma dan a brifi di den fesiman disi skrifi, wan a brifi san ben teken, a fesiman fu den Para pranasi ben teken na nen fu den pranasi. Granman, wan granman Albert Aboikoni, leki wan fu den granman fu den buskondresma, nanga granman Jimmy Turuman, a granman fu den inheemse na Zuidzee, den trio. Dan den tra granman srefi ben seni vertegenwoordiger, den srefi no ben man de, ma den srefi ben agri nanga san taki. Èn dan na so a brifi go na a kownu. Baka dati kownu piki, èn a taki a yere. Ma san den bigisma fu wi aksi, den fesiman fu wi, Den taki den yere san kownu nanga a premier taki. Ma den no o piki ete, bika den o kari den bakapikin di den aksi pardon kon na wan fu fiti te den kba, dan fosi den sa seni boskopu baka fu piki bakrakondre san un feni. Èn dan na so un taki, den granman den de na krutu, den taki nanga densrefi, ma den ben firi taki a momenti doro fu kan tyari a tori disi kon na doro fu kondre sa yere. Èn dan na dati na a sidon fu tide. Èn fa densrefi hari kon na wan fu wroko nanga makandra. Den granman e taki, a no de gi den wan di sidon dya wawan, ma den e taki gi ala den bakapikin fu den Afrikan na ini Sranan. Sosrefi a boskopu e go gi den ingi brada nanga sisa fu wi tu na ini Sranan, fu hari kon na wan, fu taki nanga wan mofo na ini a sani disi. Ja, meneer Ommen, eigenlijk meneer Frank Jabini, professor, a man bekrachtig san yu leg uit dya. Maar now wi si taki den grootopperhoofden fu tapusei bondru kon na wan, Para Plantage. Ma mi yere kba den brada fu unu na Koroni e taki ma un no de. Den wan fu Kowna taki un no de na a fiti makandra, den wan fu Nickerie. Dus toch mi no e si wan totale eenheid of a de a pasi e kon. A totale eenheid de. Ya. Bika den Koron brada fu unu, brada nanga sisa fu unu, nanga den du fu Kowna, ala den pernasi Nickerie de ini. Ya. Zijnde, meki kande yu no yere den, ini Para, un abi, un kon na wan kba ini wan federatie. Ya. Koroni nanga Kowna no abi dati, waardoor den waka mee te Para federatie e taki, dan Para federatie e taki owktu gi den. Ya. Bika wi e taki nanga diferenti sma fu Koroni, ya, nanga Kowna, den de bij vertegenwoordigd. Ese wan fu den ben de dape tu. Oké, oké. Dus a volgende stap baka SD na san? A volgende stap fu SD, in feite un bigin e wroko kba, na dati un o hori den komparsi. Ya. Diferenti komparsi o hori ini den dorpu, ini den pernasi, èn te mi e taki pernasi, dan mi e bedoel owktu Koroni, Kowna, nanga den Afrikan pikin fu unu, bakapikin fu unu, di de owktu na foto. Ya, dus den komparsi, want a tongo hebi pikinso na bijeenkomsten, hearings, taki, teki informatie. Klopt. Maar tot slot, wi presidenti of a kondre fu unu de owktu ini CARICOM. Èn CARICOM owktu e luku a pisi tori disi. Ya toch? Fa wi o fiti, i man ben taki fu fiti makandra. Fa wi o fiti ini a bigi denki fu CARICOM, want wi presidenti, a man teken overeenkomsten owktu taki no, tapu CARICOM level wi o tyari a sani disi owktu fu feti a pisi tori disi go na Europa. Un bigin dya. Ya. Ya toch? Te un bigin dya, un meki un huiswerk, ala sma taki, dan un kan tyari en go na doro. Te un no bigin dya, un no man bigin e taki fu CARICOM nanga go miti den tra kondre. Grantangi masra Ommen fu a boskopu disi. Èn mi e winsi un succes. Èn te den komparsi hori, dati yu sa nodig media uit owktu fu kan kon luku fa wi e taki èn fa wi e miti makandra èn fa wi e ferstan makandra. Zeker.